Welcome back to Earth and Ask Sana apho sida ngeendaba zabantu singabuzwanga ulapha nje uthandazana laqala. Osana lifikile ithuba ebelikade lixelwa. If you are new to the channel, please do not forget to like, share and subscribe. Osana namdianamkela, you are guys welcome as you all welcome me back, guys. I've been quiet for the longest time because busy bora man issue, busy bora because there was really nothing to talk about. I don't want to lie. So now our favorite home and our favorite family, our favorite household eMzansi kwaTata uMseleko. Nengane zakhe, I can never believe utata abe nedrama nabantwana babe nedrama like babuyile kwizikrini zethu. We've got each and every reason to pick Sana your subscription ye-DStv. What do you even mean sana uba already ku-episode 1 kuzaba shushu qho? Ndisimela ifire ubushushu apha ezimpumlweni zam. So siyambona nangu-season 9 usine unomntwana unaye uyavela le boyfriend yakhe ubhoyikile uboyboy kakhizo kanye kabelo lo wayethe usinethemba ngomlomo wakhe umntana uzele late and whatsoever, but ingathi ikhona into ethi bayathetha abashapu nalo mntana bathi asazi sizawubona. Andithi izingane zesithembu zidlala nini ngomso is the 20th. Oh sana say 20th ngomso sidlala on the 20th. I am shooting this on the 18th, on the 19th, sorry, I'm not sure about the date, but I 18 guys. So usinethemba uyabonakala bajwa ngaye mama sisters usharp, but ke ngoku we see ulwandle and ukhwezi. I was asking myself ukuthi where is our naughty Khwezi? Where is umame boy? Yeva, but siyabona ukhwezi sekenomntwana nolwandle and all of that. Siyabona, but ku-tense man, no one is happy. No one to seem happy either than abonge ingathi most favorite child. Ingathi most favorite child uAbongwe. As we also saw in previous episode that utata uMseleko has given or upromisile uAbongwe ukuthi ndizokunika ibusiness. How do you hand a business to your kid where your wives ziphila? Hayi zana minyimize kuthiwa sana uhamba kubuka, and we see umama eKhandri, favorite mom of iKhandri uMayeni uyavezwa naye apha. I'm not sure ukuthi abanye bazawuvela okanye bazovela. She is not happy. She is just asking ukuthi ningandifaki kwinto edibe nama-girlfriend. I got you Takabawo, I got you Shibasha, because why kufuneka ufakwe esijolweni baby girl? Why kufuneka ufakwe esijolweni? Lo mfana xa ifuna uku-involve emisijolweni makayenze official imijolo yakhe. Yani simakatshate lo mfana afaka abantu endlini. And I'm like, oh okay, but siyabona sana phayana nanku uMrs Mseleko. What they didn't say is what growing up comes with. Sekumele uzenzele manje uMrs Mseleko amahle efake elabhayi lithi welcome to the family. You understand that? Siyambona uAbongwe down impilo akakho right at all sana, and jonga facial expression ampilo favorite on Takabawo ithi bana uyadika tatandini utata uMseleko kazi uyathanda wayiboss ubhizi nangoku uyi-floating father phezu abantwana bakhe, and abantwana bayabona bakhulile abantwana bayabona basena siyayuza apha and kude kutsho nolwandle abantu bakuyakhethwa apha. And ayisana uyenza obvious man utata uMseleko, you don't do that to your children. Awukhetha abantwana bakho sana ukhetha abathile kwabathile, awuyenze loo nto. But ke siyambona uMr Mseleko uyakhetha nakenaxesha lalo nto ukuthi ii-feelings zabo zesini. Siyabona mani kongezelela i-cast nee-teens ezi zikhona Mawande, uThando and umntana lo umncinci uZenande, not uZenande, I mean umntana lo kaMayeni also ukhona. Hayi mani guys, kuzawushuba apha ndiyabona ingathi futhi izawushuba yodlulile yabazali bo, because wow yakhula umntana ke usine uhlala nomntana ke wethe bengazohlala nomnye umuntu ufuneka ihlele naye anyway. But ke sana I feel for nomtiritiri because yo
no bengingathanga uyalotyolwa na utira Robert nani masilindeni guys ngomsomnye. I'm not sure noba yi-18 idate namhlanje noba yi-17 but masilindeni ungomsomnye guys sesiza amehlo ethu azawuba ne-reason oba abe glued ku-YouTube kwizikrini ze-TV zethu because isana tata uMseleku nefamily yakhe mntasekhaya nakumpumelelo sana naye nikwa imali ezinkulu ngubani onika impumelelo imali kayiwayelo bola phakanye ngesisa ngantoni sana ahubabelo because asifuna umbona kwimadla ka-commission but ke bantase masihlanganeni man masigadarisheni masibe sigadathi ngalo mzuzu ithi zifika imini bikade xelwa sibe sikule way all together. But lo tata ndanditshilo ndathi umpumelelo one day ndathi aba bantwana bakhe nje cingafana ufunza onina ngaba bantwana uzasola 18 days sorry guys I've been saying 19 ufunza aba bantwana abantu onina ngaba bantwana uzazisola because abantwana bayabona right no wrong. Nanku umpumelelo sekeqalisa ngesithi oyena umuntu simoshileyo nguyelo ndanditshilo ndanthe lamazwi uzawakhetsha ngekudalanga because bayakhula abantwana zii-adults ezi but ke guys I cannot wait for ichiki kamawande ndimbonile uba she's very cheeky she's very cheeky and sassy uzawusenza ispice apha umawande andiyazi the other two but yeah and noba sizawuboniswa more on icala likasine nentombi yakhe uThando. I would love to see more but usine kuzomela azibambe uThando kuzomela azibambe angathethi noba kanjani nomamakhe asizokhondona isigezo apha but ke umayeni ke bethuna nomhle as usual. So into engayi-understandi leyo bakuthatha umfazi wokuqala ekhona uTerele kudala enkantsaza apha nangoku angabonwa i-disrespect engaka Mpumelelo yo asanosila umntana katata uMseleko. Kuthiwa ke phofu umntu akaweli kude kuthiwa igqabi aliweli kude emthini masiyibhake apho bantase khanimamelele it's a small clip guys ndiyoyika ufake izinto ezidibene no-DStv because uyicopyrighta uyacopyrighta so andisafuni mani ufake into ezidibene nale ndaba nabandena finish aba bantu but ke yeah looking forward to abakwaMseleko. They say irresponsibility. But what they didn't say is what growing up comes with. Sekumele uzenzele manje wena izinto. Pressure yempilo. Zikhona izinto ozenzayo ezingangijabulisi. Ukuvusa umuzi. Ihlala nami ngedwa kodwa nangikublame futhi. Confronting amaqiniso. And that's very stressful for me. Leading the family business. Abongamshiyane inkampani. So angazi. This season, ukukhula gets real. What do you mean? Iyangama favorite. Ngabe bazokhona na? Angifake emjolweni wami. Nenkinga na? Uma wakho lapho umakhe uyangitshela noma nifaka nehlathini kodwa Akasakhi yena uyasibulala. It's difficult. Ama expectations I big. Izingane